Maka dâ' ka'dinto jhughân bâdâ sè bisa èparhatèyaghi bi' kaulâ bi' sampèyan, bahwa solat, sabellum bhâjâng solat lèma' bâkto ampon bâdâ ibadah solat. Ibadah solat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè Nabbhi Adam lambâ'. Setiap para nabbhi, para utusan andi' syariat bhâjâng. Bahkan Kanjeng Nabbhi sabellum èfardhuwaghi bhâjâng lèma' bâkto, bânnya' pan-bârâmpan riwayat nyata'aghi Allah la afardhuwaghi bhâjâng duwâ' raka'at ghi' lagghu bân bhâjâng duwâ' raka'at malem. Nèka sè èmaksod. Sampon ka'dinto, Kanjeng Nabbhi èpakaadâ' sareng Malaèkat Jibril ngimamè dâ' ka manossa bân sabâgiyân malaèkat sè toron dâri attas langngè'. Ternyata manossa ka'dinto pasèra? Sadhâjâ para anbiya bân para utusan sè toman èpaodi' bân èutus sareng Allah, èpajâgâ polè semata-mata untuk nyambut karabuwân Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kadhâddhiyân. Sampon marè asolat, ternyata sabâgiyân dâri pamimpin para anbiya dâri kalangan ulul azmi. Pasèra ulul azmi? Para anbiya sè ampon andi' pangkat tèngghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân cobâ'ân, kalabân èparèngè cobâ sareng Allah Subhanahu, Nabbhi Ibrahim, akhotbah bân apidato. Nabbhi Mosa, jâgâ, akhotbah bân apidato. Nabbhi Isa, jâgâ, akhotbah bân apidato. Sadhâjâna ngalem dâ' ka Allah kalabân nyebbhut nè'mat bân mo'jizat sè èparèngaghi dâ' ka masing-masing para anbiya. Akhèrra terakhir, sèra sè apidato, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sampon Kanjeng Nabbhi akhotbah bân ngalem Allah Subhanahu wa Ta'ala sambi nyebbhut nè'mat agung sè èparèngaghi dâ' Kanjeng Nabbhi bân ommaddhâ, Nabbhi Ibrahim ngomentarè dâ' pidatona Kanjeng Nabbhi. Dhâbuna Nabbhi Ibrahim, "Bihadza fadhalakum Muhammad. Bihadza fadhalakum Muhammad." Kalabân èssèna pidatona Kanjeng Nabbhi Muhammad ghellâ', èpangghi bahwa Kanjeng Nabbhi Muhammad palèng moljâna utusan è antarana dhibi'na kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para jemaah rutin sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Samangkèn maso' dâ' pembahasan sè nomer 2, mènangka kelanjutan dari minggu sè è adâ' tentang tafsilan atau perincian sebagian riwayat di pan-bârâmpan perjalanan Isra Mi'raj Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè minggu sè kalluwân dâpa' dâ' ka carèta è bâkto Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon dâpa' dâ' Masjidil Aqsa. Maka saampon Kanjeng Nabbhi dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, Malaèkat Jibril mangkèr buraq dâ' ka bâto è sekitar Masjidil Aqsa sampè' samangkèn. Pamangkèrra buraq ka'dinto bâdâ. Kadhi orèng sè aziarah dâ' Baitul Maqdis bisa mangghi posisina pamangkèrra buraq Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khilaf èpangkèr ka'imma sareng Malaèkat Jibril, bâdâ sè adhâbuwâghi èpangkèr lakar tempat pamangkèrra para anbiya lambâ' manabi mèyos dâ' ka Masjidil Aqsa bân ngastanè buraq. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi èpangkèr dâ' ka bâto As-Sakhra è adâ'na Masjidil Aqsa sè lakar ghellâ' dhâddhi paongghâna. Dhâddhi paongghâna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka attas langngè'. Sampon Kanjeng Nabbhi maso' dâ' Masjidil Aqsa bâdâ pan-bârâmpan kadhâddhiyân. Sè partama, Kanjeng Nabbhi mangghi pan-bârâmpan manossa akompol bânnya' è antarana aruku', sè asojud, sè adzikir, sè iktikaf, bân samacem. Sampon ka'dinto, Malaèkat Jibril adzan bân akamat. Kaulâ bi' sampèyan mèreng dâlem sejarah bahwa adzan bân kamat syari'atta Kanjeng Nabbhi sampon pinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Tapè ternyata Isra Mi'raj sebelum pindah dâ' Mekkah Madinah, Malaikat Jibril adzan. Berarti adzan sebelum èsyari'attaghi neng bhumè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi ampon mèreng adzan. Neng kadhâddhiyân Isra Mi'raj, bân Malaikat Jibril akamat. È bâkto adzan bân kamat, è dâlem pan-bârâmpan riwayat nyata'aghi, orèng sè bânnya' neng Masjidil Aqsa kènto atamba kalabân nuzulul malaikati minas sama. Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron sabâgiyân golongan malaèkat di attas langngè'. Sajân penno Masjidil Aqsa è bâkto ka'dinto. Sampon marè adzan, marè akamat. Kanjeng Nabi ternyata èpakaadâ' sareng Malaikat Jibril untuk alaksana'aghi solat. Maka dâri kènto jhughân bâdâ sè bisa èparhatèyaghi bi' kaulâ bi' sampèyan, bahwa solat sebelum bhâjâng solat lèma' bâkto ampon bâdâ ibadah solat. Ibadah solat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè Nabi Adam lambâ'. Setiap para nabi, para utusan andi' syariat bhâjâng. Bahkan Kanjeng Nabi sebelum èfardhuwaghi bhâjâng lèma' bâkto, bânnya' pan-bârâmpan riwayat nyata'aghi Allah la afardhuwaghi bhâjâng duwâ' raka'at ghi' lagghu bân bhâjâng duwâ' raka'at lemmal. Nèka sè èmaksod. Sampon ka'dinto, Kanjeng Nabi èpakaadâ' sareng Malaikat Jibril ngimamè dâ' ka manossa bân sabâgiyân malaèkat sè toron di attas langngè'. Ternyata manossa kènto pasèra? Sadhâjâ para anbiya bân para utusan sè toman èpaodi' bân èotos sareng Allah, èpajâgâ polè semata-mata untuk nyambut karabuwân Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kadhâddhiyân. Sampon marè asolat, ternyata sabâgiyân dâri pamimpin para anbiya dâri kalangan ulul azmi. Pasèra ulul azmi? Para anbiya sè ampon andi' pangkat tèngghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân cobâ'ân, kalabân èparèngè cobâ sareng Allah Subhanahu, Nabi Ibrahim, akhotbah bân apidato. Nabi Musa, jâgâ, akhotbah bân apidato. Nabi Isa, jâgâ, akhotbah bân apidato. Sadhâjâna ngalem dâ' ka Allah kalabân nyebbhut nè'mat bân mo'jizat sè èparèngaghi dâ' ka masing-masing para anbiya. Akhèrra terakhir, sèra sè apidato, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sampon Kanjeng Nabi akhotbah bân ngalem Allah Subhanahu wa Ta'ala sambi nyebbhut nè'mat agung sè èparèngaghi dâ' Kanjeng Nabi bân ommaddhâ, Nabi Ibrahim ngomentarèn dâ' pidatona Kanjeng Nabi. Dhâbuna Nabi Ibrahim, "Bihadza fadhalakum Muhammad. Bihadza fadhalakum Muhammad." Kalabân èssèna pidatona Kanjeng Nabi Muhammad ghellâ', èpangghi bahwa Kanjeng Nabi Muhammad palèng moljâna utusan è antarana dhibi'na kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Èka sè maksod. Sampon marè Kanjeng Nabi apidato, para anbiya abahas èlmo, abahas kiamat. Enga', èngghi. Dâ' ka parkarana kiamat. Bân sadhâjâ para anbiya mempertanyakan bilâ kiamat. Manabi antarana sè hadir neng Masjid Aqsa kènto bâdâ onèng bilâ èlaksana'aghina arè kiamat. Maka sadhâjâ mabâli èlmona dâ' Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim adhâbu, "Kolo' tao." Èpabâli Nabi Musa, "Jhughân kaulâ lo' onèng." Èpabâli Nabi Isa, maka, èngghi, Nabi Isa pas abahas, "Dân kaulâ èparèngè sabâgiyân tatengngèr arè kiamat." Èparèngè onèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâgiyân tatengngèr arè kiamat. Èngghi. Enga' Dajjal, enga' Ya'juj Ma'juj èsebbhut, bân Nabi Isa adhâbuwâghi, "Kaulâ lo' onèng jhughân bilâ bâktona kiamat, tapè Allah parèng onèng è bâkto kaulâ lambâ' èotos." Ollè sekitar 500 taon dâri kadhâddhiyân Isra Mi'raj. Allah Subhanahu wa Ta'ala la nyata'aghi, dhunnya kènto padâ bi' rèng ngandung, la wat-towat sè para' rèmbi'â. Di kiamat la para'. Nèka sekitar 2000 taon dâri samangkèn. Samangkèn Kanjeng Nabi ollè 1400 taon. Nabi Isa tambâi 500. Sekitar 2000, 2000 korang langkong, korang lebbi 2000 taon, dhunnya kènto la ampon para' kiamat, padâ bi' parang orèng binè' sè ngandung, la para' rèmbi'â la ngès-tangèsan. Nèka sè èmaksod. Sampon ka'dinto Kanjeng Nabi èparjhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampon arjhâng maka Malaikat Jibril, èngghi, ngangka'è Kanjeng Nabi kalabân duwâ' ènoman. Sè partama towa', sè nomer duwâ' susu. Bâdâ riwayat adhâbuwâghi ènoman kènto tello' sè èparèngaghi Malaikat Jibril. Anapa? Atamba aèng. towa', susu, aèng. Bân bâdâ sè adhâbuwâghi tello', tapè bânnè aèng. Towa', susu, maddhu. Maka Kanjeng Nabbhi mèlè dâ' aèng susu. Malaèkat Jibril èdukung, "Asabta ya Muhammad." Teppa' ajunan Kanjeng Nabbhi mèlè susu. Jhâ' sakènga panjhennengngan mèlè towa', jhâ' nona bânnya' ommaddhâ panjhennengngan pamabuk bân bangsat bân ma'siyat dâ' ka Allah. Jhâ' sakènga panjhennengngan èngghi mèlè aèng, jhâ' nona bânnya' ommaddhâ panjhennengngan matè karem. Nèka sè èmaksod. Sampon ka'dinto Kanjeng Nabbhi entar dâ' ka bâto. È seddhing Masjidil Aqsa bân As-Sakhrah. Bâto paongghâna Kanjeng Nabbhi ka attas. Ternyata è pèngghirra bâto kènto kembali Kanjeng Nabbhi ngatèla' dâ' pan-bârâmpan bidadari. Bidadari sè èsiyappaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' orèng-orèng mukmin neng sowarghâ. Kanjeng Nabbhi sempat nyapa dâ' bidadari, ngolok salam, bân bidadari sempat ngolok salam, bân bi' Kanjeng Nabbhi èjâwâb, èngghi èjâwâb. Otabâ Kanjeng Nabbhi sè ngolok salam, bân èjâwâb sareng sabâgiyân bidadari kènto. Sampon marè ka'dinto Kanjeng Nabbhi dâ' attas bâto, maka èpadâteng andhâ dâri attas. Andhâna langngè', karna setiap langngè' kènto andi' napa? Andi' pintu gerbang, bân andi' andhâ. Bân bâdâ satpam, malaèkat tokang tokona. Èsebbhuttaghi sareng para ulama, malaèkat palèng mandhâp sè nokowi langngè' palèng mandhâp nyamana malaèkat Ismail. Andi' pasukan 120.000 malaèkat. Lo' toman ongghâ ka attas langngè', bân lo' toman toron dâ' bhumè sareng pasukan. Odi' neng bâng-abâng. Kèng coma malaèkat Ismail ka'dinto toman toron sakalèyan è bâkto ngater malaèkat maot, è bâkto sèdhâna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka malolo sè toron. Pon. Èpadâteng andhâ, bân andhâ ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Wa huwal mi'rajul ladzi." Oke. "Tarsudu ilaihi absaru amwatikum," au kama qala. Andhâ ka'dinto sè dhâddhi sabâb mancellang orèng sè para' matè. Orèng mon para' matè lang-cellangan noro' ka attas, dhâri ghetton ngatèla' dâ' ka andhâ, andhâna langngè' kènto. Sabâb erroh sè bhâghus, sè matè sè husnul khatimah, èpakaattas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètangghâ' malaèkat neng attas langngè', ètangghâ' bân èbhâjângaghi bân èsalataghi polè sareng malaèkat è attas langngè'. Kènto bâkto andhâ èpatoron, nèka dhâri ghetton sampè' mancella' matana. Mon orèng jhubâ', lo' ètangghâ' sareng para malaèkat. Sanè èpakaattas bi' malaèkat maot, èdhukanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon jhâ' bâdâ pa' dâ' ka langngè'. Nèka sè èmaksod. Pon. Kanjeng Nabbhi ongghâ dâ' ka attas, lo' èdampengè kalabân lo' ngastanè buraq, bân lo' èdampengè kalabân tello' malaèkat akadhi sè è bâbâ. Parjhâlânan Isra. Parjhâlânan Mi'raj, al-Mi'rajul Awwal, Mi'raj sè partama, nèka Kanjeng Nabbhi nèngghâ dâ' andhâna langngè' sè palèng mandhâp, èdampengè malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril. Pon. Sampon dâpa' dâ' ka, èngghi. Atta' langngè' palèng mandhâp, kènto Kanjeng Nabbhi noktok, malaèkat Jibril noktok, ngolok salam, dâ' tokang jâgâna kènto. Ternyata ètanya'aghi, "Pasèra kènto?" "Jibril." "Abhâreng sèra sampèyan?" "Abhâreng Muhammad." "Kanjeng Nabbhi Muhammad. Ponapa la kalè èdin sareng Allah?" "Èngghi èdin." Maka èsambut, "Marhaban, ahlan wa sahlan bin nabiyyis salih wal maji'is salih." Èngghi. Èsambut sareng malaèkat. Kènto bânnè lo' kennal dâ' malaèkat Jibril. Tokang tokona langngè' bânnè lo' kennal dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè kènto adab èdin. Mènangka carèta dâri Kanjeng Nabbhi dâ' kaulâ bi' sampèyan, makhluk Allah neng attas langngè' bâdâ tatakrama. Mangkana kaulâ bi' sampèyan makè romana dhibi', makè romana tarètanna dhibi', kalowargana dhibi', kancana dhibi' sè akrab, jhâ' pas nong-nyolonong ka dâ'. Bâdâ adab, kaulâ bi' sampèyan bânnè hèwan, bânnè embe'. Kan kaulâ bi' sampèyan andi' kanca, jhâ' pas maso' kamar-kamar, bâdâ bhârâng rahasia mungkin. Moro èdin, kodhu ngolok salam. Kodhu bâdâ èdin. Mon lo' èbâghi maso', lebbi bhâghus abâli. Karna bisa jadi orèng sè andi' roma lo' siap. Nèka è attas langngè' ngajhârin. Nèka sè partama. Sè nomor duwâ', kèng malè èkèdhing sambuddhâ malaèkat neng attas langngè', maka èberri'in tanya jawab. Sèra nèka sè noktok? Jibril. Abhâreng sèra sampèyan? Abhâreng Muhammad. Awa qad bu'itsa ilaih. Napa lakar la èèdin sareng Allah? Èèdin. Marhaban. Kènto bâdâ tanya jawab, malaèkat langngè' sè partama ngèdhing dâ' pamasong baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa Kanjeng Nabbhi èkennal bi' makhluk malaèkat neng attas. Adâ' sè la onèng dâ' Kanjeng Nabbhi, adâ' sè la onèng dâ' Malaèkat Jibril. Namong ngajhârin adab. Kaulâ bi' sampèyan mon maso' dâ' sèttong tempat, jhâ' nong-nyelonong. Nèka sè èmaksod. Dâpa' dâ' attas Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Adam. Persis kalabân, èngghi, kalabân kadhâddhiyânna lambâ'. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Nabbhi Adam ka'dinto alèngghi neng attas langngè' sè partama, èngghi, sampon apangghi bi' Kanjeng Nabbhi, manyambut Kanjeng Nabbhi, bân adu'a bhâghus dâ' Kanjeng Nabbhi. Adu'a bhâghus, bân aparèng sambutan hangat dâ' Kanjeng Nabbhi. Bân ternyata bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, ternyata Nabbhi Adam ka'dinto, èngghi, èbukka'èn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbukka'èn errohna na' potona neng kèr kanan, sè ghus-bhâghus sè lam-Islam, è lem labâng, abentuk labâng, bânnya' essèna. Na' potona Nabbhi Adam sampè' arè kèyamat sè mat-salamet. Kalabân bâu sè ro'om, kalabân pemandangan sè ghântheng. Manabi atolè ka kanan, mèsem, bân bhunga, bân sè èkacèr bâdâ pinto kèya jhughân, ternyata errohna na' potona sè calaka', sè kafir, sè ahli maksiat, sè andi' bâgiyân naraka. Kalabân bâu sè bâceng, kalabân pemandangan sè marèngès bân samacem. Sampon Nabbhi Adam atolè ka kacèr, sossa bân molara. Nèka sè èmaksod. Èngghi, nèka partama. Bâdâ pan-bârâmpan kadhâddhiyân, sampon ka'dinto Kanjeng Nabbhi pongghâ ka attas menuju dâ' tingkat mardhuwâ. Langngè' mardhuwâ ka'dinto, èngghi. Dhâbuna para ulama, langngè' partama ka'dinto èghâbây dâri maujun maghfuf, dâri aèng omba' rajâ sè lo' èpangalowa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama. Kanjeng Nabbhi èpongghâ ka attas menuju langngè' sè mardhuwâ. Namong sabellum dâpa' dâ' langngè' mardhuwâ, pan-bârâmpan kadhâddhiyân èbukka' polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata Kanjeng Nabbhi, èngghi, nèngalè pan-bârâmpan golongan sè ngakan, è sedding bâdâ kakanan bhâghus, è sedding bâdâ kakanan lotto', aola', bâceng bân samacem. Tapè ternyata abu'-rebbu' dâ' sè lotto', makè la ngotaè, paksa ngakan, makè la kabâji'ân, napa kamalaradhân sè èkakan pagghun èto'-cetto'aghi. Kanjeng Nabbhi sampon marèksanè dâ' Malaèkat Jibril, bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwâghi, ternyata ka'dinto bhândhing orèng lakè' sè andi' binè halal, tapè nyeleweng kalabân orèng binè' sè haram. Orèng binè' sè andi' lakè halal, tapè nyeleweng sareng orèng lakè' sè haram. Kanjeng Nabbhi terros mangghi kadhâddhiyân mardhuwâ, sabellum dâpa' dâ' langngè' mardhuwâ, èngghi, orèng sè kembung tabu'. Dâri rajâ bi' Kanjeng Nabbhi èsèfatin padâ bi' roma tabu'. Ternyata essèna tabung ka'dinto bânnè kèng kembung malolo. È dâlem bânnya' olara, è dâlem bânnya' kalara, è dâlem bânnya' hèwan-hèwan sè nyengnga'. Sampon èparèksanè sareng Kanjeng Nabbhi dâ' Malaèkat Jibril, èjâwâb sareng Malaèkat Jibril, ka'dinto bhândhingan sèksana orèng sè ngakan arta riba. Sampon ka'dinto Kanjeng Nabbhi mangghi pan-bârâmpan golongan, katello' kalèna, kadhâddhiyân katello', pan-bârâmpan golongan. Èngghi. Ternyata bibirra tebbel, padâ bi' bibir onta. Bân èpangem-ngem bâto dâri apoy naraka. Èngghi. Sampè' bâto ka'dinto ngello' dâ' ghârrungnga, ngello' dâ' ka dâdâna, ngello' dâ' tabung, awat-towat. Sampè' tembus dâ' ka dubur è bâbâ. Ternyata ka'dinto, sabellunna Malaèkat Jibril, bhândhingan kadhi orèng sè ngakan artana ana' yatim kalabân zalim, kalabân jhâlân sala. Terros Kanjeng Nabbhi sampon terros ka attas, mangghi pan-bârâmpan rèng binè' sè èghântong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èghântong nyongsang, bân èghântong sosona. Èghântong sosona sambi èpanyonglek, sambi èpanyongsang. Ternyata ka'dinto bhândhingan dhâbuna Malaèkat Jibril, sèksana orèng binè' sè azina, bân matèn dâ' ka ana' hasèl zina. Bânnya'. Mangkèn orèng azina, naudzubillah, èbuwâng neng tempat sampah, èbuwâng neng songay bân samacem. Kemolo sapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' èghântong sosona bân èpeccot sareng malaèkat. Polè jhughân, èngghi, pas Kanjeng Nabbhi terros mangkat ka attas, mangghi pan-bârâmpan golongan sè èkerra' bâdânna, èkerra' dhâghingnga dhibi', tengngana pokèng èkerra', pas èkakan. Èngghi, pas èpakanaghi bi' sè ngerra' kènto. Bâdâ malaèkat sè ngerra', èkerra' pokèngnga, awat-towat, èkerra' tabung, èkerra' dâdâna, èkerra' kopèng, èkerra' bâdânna, pas èpakanaghi. Maka ternyata kènto èkaandi' sèra, èkaandi' orèng sè ampo aghâjjhologhân, sè ampo co-ngoco dâ' orèng laèn, sampè' orèng laèn todus. Jhâ' aghâjjhologhân ghulâ bi' sampèyan. Aghâjâ' ollè, tapè jhâ' aghâjâ' sampè' matodus. Enga'. Kal hammazin al-ayyabin, sè ampo ngènè'aghi dâ' orèng laèn kalabân rang-terrangan, kalabân kalèma sè vulgar, kalèma sè kasar, kalèma sè ngènè'aghi dâ' orèng laèn, sampè' orèng laèn kènto todus. Èkamolo sapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpangakan, napa, èpangakan dhâghing dhibi'. Terros Kanjeng Nabbhi, èngghi, terros ongghâ ka attas, èdhâbuwâghi pan-bârâmpan riwayat, èbukka'aghi pan-bârâmpan bhândhingan polè. Èkaandi' orèng sè ngakan pèssè budhu, riba. Èkaandi' orèng sè ngakan artana ana' yatim, èkaandi' orèng sè azina, èkaandi' orèng sè arasanan. Sabellum dâpa' dâ' tingkat nomer duwâ', èbukka'è polè. Bima huwa asyaddu, bima huwa, èngghi, asyaddu wa afdha. Dhâbuna riwayat kalabân bhârâng sè lebbi marèngès. Lo' èterrangngaghi. Dhâddhi bânnya' kènto orèng sè ngakan dhunnya haram, sè ngakan, sè ngèna'aghi, nyakè'è orèng laèn, sè ngarampas artana yatim, bârnana sèksaan sajân bânnya' ka attas sampè' dâpa' dâ' tingkat nomer duwâ'. Pon. Dâpa' dâ' tingkat nomer duwâ', dhâbuna para ulama tingkat nomer duwâ' èghâbây sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri bâto marmer potè. Kanjeng Nabbhi apangghi sareng duwâ' nabbhi sè sapopowan, Nabbhi Isa sareng Nabbhi Yahya alaihimassalam. Bân abhâreng kaomma. Nabbhi Isa abhâreng kaomma, Nabbhi Yahya jhughân abhâreng kaomma. Ongghâ dâ' tingkat nomer tello', sè nomer tello' kènto dhâbuna para ulama, Imam As-Sawi ghâdhuwân pamangghi jhughân, anèka èghâbây dâri bessè. Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Yusuf, èsèfatin sareng Kanjeng Nabbhi, ternyata Nabbhi Yusuf saparo kaghântengnganna manossa sadhunnya. Jhâ' sakèng kaghântengngan kènto 100, Nabbhi Yusuf 50. Nabbhi Yusuf 50. 50 kembhulan kaulâ bi' sampèyan. Sè raddhin, sè ghântheng, manossa sadhunnya molaè Nabbhi Adam sampè' kèyamat, kembhulan 50. Nabbhi Yusuf ollè 50. Kanjeng Nabbhi 100. Allahumma sholli ala Muhammad. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebbi ghântheng Nabbhi Yusuf du kalè lipat. Tèmong Nabbhi Yusuf andi' 50, Nabbhi andi' 100 kaghântheng. Manossa sadhunnya andi' 50. Napa, kembhulin bi' kaulâ bi' sampèyan. Jadi, sè teng-maghântheng tep-kettep. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, "Wa qad utiya syatrul husni kal qamari lailatal badr." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi padâ bi' bulân purnama Nabbhi Yusuf alaihissalam. Dâpa' dâ' tingkat nomer empa', èngghi, Kanjeng Nabbhi, napa ulama bânnya' adhâbuwâghi tingkat nomer empa' kènto èghâbây dâri tembhâghâ. Dâri napa? Dâri napa? Dâri tingkat nomer tello' èghâbây dâri bessè, tingkat nomer empa' èghâbây dâri tembhâghâ. Kanjeng Nabbhi apangghi, èngghi, sareng Nabbhi Idris alaihissalam. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, èngghi, "Wa qad rafa'ahu Allahu makanan aliyya." Ternyata Nabbhi Idris andi' pangkat sè molja neng tingkat langngè' kapèng empa'. Dâpa' dâ' tingkat nomer lèma', dhâbuna para ulama èghâbây dâri langngè' kapèng lèma' èghâbây dâri pèra'. Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Harun. Ternyata Nabbhi Harun kènto ajhânggu'ân. Nya'-bânnya'na orèng è sowarghâ paghi' adâ' jhânggu, kecuali Nabbhi Musa sareng Nabbhi Harun sè ajhânggu'ân. "Fa idza nisfu lihyatihi baidha wa nisfuha aswad," atau sauda. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ternyata Nabbhi Harun kènto jhânggu, saparona potè, saparona celleng. Bi' ulama èdhâbuwâghi, lambâ' tomanè panggu' sareng Nabbhi Musa. An sabhâlâ'ân, Nabbhi Musa sareng Nabbhi Harun. È bâkto Nabbhi Harun kala adâ' kaomma, èpanglo sareng Nabbhi Musa, ètegghu' jhânggu. Lah, bekkas dhekkong jhânggu Nabbhi Musa potè, èghibâ dâ' ka akhèrat sareng Nabbhi Harun alaihissalam. Dhâddhi, rèng sowarghâ paghi' dâ-ngodâ. Pemimpin pemuda, Sayyidina Husain bân Sayyidina Hasan. Sayyida syababi ahlil jannah. Tapè bâdâ sè seppo neng sowarghâ, termasuk sè sepput Nabbhi Harun, termasuk sè sepput sareng Kanjeng Nabbhi, Nabbhi Musa, ajhânggu'ân. Oke. Ongghâ Kanjeng Nabbhi dâ' tingkat nomer ennem. Oke, dâ' tingkat nomer ennem. Napa tingkat nomer ennem? Oke, Nabbhi Harun èghâbây sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi emmas. Ternyata tingkat nomer ennem, Kanjeng Nabbhi apangghi sareng para anbiya, apangghi sareng para utusan bân kaom. Pan-bârâmpan utusan èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala tingkat pèng ennem. Bâdâ nabbhi sè ollè ommaddhâ maso' Islam sèttong, bâdâ sè ollè duwâ', bâdâ sè ollè tello', bâdâ ollè 10, bâdâ ollè 100, bâdâ ollè aèbuwân, bân samacemma. Bân ternyata Kanjeng Nabbhi pas mangghi orèng cè' bânnya', marèksanè dâ' ka Malaikat Jibril neng tingkat nomer ennem ka'dinto. "Pasèra kènto Jibril?" "Hadza Musa wa qaumuh." Anèka Nabbhi Musa bân kaom Nabbhi Musa. Kanjeng Nabbhi sampè' ketton, bânnya' ongghu ommaddhâ Nabbhi Musa. Ternyata sareng Malaikat Jibril nèka sabânnya'an polè. Ternyata Kanjeng Nabbhi pakon nèngalè dâ' ka tempat sè laèn. Pas bânnya' sabâbâna langngè' nèka manossa kabbhi. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Man haula ya Jibril?" Pasèra kassa Jibril? "Hazihi ummatuka ya Rasulullah." Nèka sè palèng bânnya' nèka ommaddhâ panjhennengngan, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, nèka apangghi sareng Nabbhi Musa. Termasuk jhughân marè apangghi sareng, èpapeddhâng para ambiya bân ommaddhâ, apangghi sareng Nabbhi Musa. Neng tingkat ennem sè dhâri emmas. Èngghi, sè dhâri emmas. Bân ternyata Nabbhi Musa molar. Molar. Èngghi. San molar kènto napa? Polana abâ' nisbah. Bâri' Nabbhi è budina sèngko' asmana Muhammad. Bâri' Nabbhi lebbi kana' ètèmbhâng sèngko' asmana Muhammad. Ommaddhâ lebbi bânnya' ètèmbhâng sèngko'. Padahal engko' cè' ajuwângnga lambâ' sè terro Islama Bani Isra'il. Pas kèng ollè neng sakonè'. Nèka nangès sè èkoca' nangès, nangès napa? Nangès sè èollèyaghi sareng agama Islam. Bânnè nangès hasad, tapè èrè èlembab kabhâghusân. Lo' anapa? Èrè kènto sè haram mon bâji' dâ' ka nè'maddhâ orèng laèn, bân ngarep nè'maddhâ orèng laèn mandhâr tadâ'. Tapè mon terro padâ lo' anapa? Èlembab kabhâghusân. Wa alèm ko' terro alèm kèya. Wa afal Qur'an ko' terro afal Qur'an kèya. Lo' anapa? Dhâri jhughân Nabbhi Musa alaihissalam. Nèka sè èkoca' ghibthah sareng para ulama. Ollè, bahkan bi' Qur'an èanjurraghi, "Fa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun." Èlembab kabhâghusân, pakon berlomba-lomba kaulâ bi' sampèyan. Nèka Nabbhi Musa, èngghi, nisbah engko' lebbi abit odi' neng dhunnya lambâ', tang ommat ternyata neng sakonè' ètèmbhâng ommaddhâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros Kanjeng Nabbhi ongghâ dâ' ka kapèng pètto', kapèng pètto' kènto èghâbây dhâri napa? Èghâbây dhâri bâto yakut, yakut sè mèra. Apangghi Kanjeng Nabbhi sareng Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Ternyata Kanjeng Nabbhi Ibrahim alèngghi neng korsè emmas. Nyandar, nyandar bhâdhân dâ' ka Al-Baitul Ma'mur. Napa Al-Baitul Ma'mur? Masjiddhâ malaèkat. Khilaf ulama bilâ malaèkat nèka sè abângon Ka'bah neng attas. Bâdâ ulama adhâbuwâghi rè karana lambâ' Ka'bah partama sè èbângon neng bhumè. Sabâb lambâ' Nabbhi Adam partama manossa sè abângon Ka'bah. Mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pangèran, dhân kaulâ ampo kerrong ka sowarghâ. Terro mènta'a bâto permata dhâri sowarghâ." Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'in permata mamèran. Èghâbây bângonan Ka'bah. Nabbhi Adam mon kerrong sataon sakalèyan hajji, alènglèng dâ' Ka'bah kènto. Lah, saampon banjir, Ka'bah nèka èangka' ka attas, èghâbây Ka'bah malaèkat. Bâdâ ulama adhâbuwâghi bânnè. Tapè malaèkat saampon nèngalè Ka'bah è bâbâ, terro andi' ibadah tawaf padâ bi' manossa. Mon ibadah tawaf kènto cè' rajâna ghânjhârânna Pangèran, malaèkat berri'in Ka'bah kèya è attas. Maka èbângonin Ka'bah neng attas, kapèng pètto'. Èngghi. Pola jhughân neng kènto, èngghi, Nabbhi Ibrahim sempat matoro' salam dâ' ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, Kanjeng Nabbhi kabhârraghi matoro' salam kaulâ dâ' ommat panjhennengngan kabâlâ, sowarghâ nèka, èngghi, anapa, thayyibatut turbah, adzbatul ma', tanana ma'mur, aèngnga tabâr, bhâghus, wa annaha qi'an, kèng tana lapang. Bân kabâlâ ka ommaddhâ panjhennengngan, mon terro bânnya' bu-tombuwân, men-tamanna paghi' neng sowarghâ, pakon bânnya' al-baqiyatus shalihat. Khilaf ulama, ponapa al-baqiyatus shalihat. Bâdâ ulama adhâbuwâghi bhâjâng lèma' bâkto. Bâdâ ulama adhâbuwâghi wirid secara umum. Bâdâ ulama adhâbuwâghi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Satengnga riwayat Imam Ghazali nambâi, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mangkana ulama bânnya' adhâbuwâghi orèng sè andi' bâgiyân sowarghâ. Setiap orèng Islam andi' tempat è sowarghâ. Nah, mon kènto, èngghi, mon terros dâpa', anèka insyaallah dâpa' dâ' kennengnga. Naudzubillah, kecuali matè kafir, malar mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Bân sampè' samangkèn Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' proyek è sowarghâ. Kaulâ bi' sampèyan sowarghâna ka'dinto, insyaallah, tana lapang. Tapè mon teppa'na ibadah, èbângon bi' malaèkat. Bâdâ ghânjhâr ibadah kènto dhâddhi bângonan, bâdâ dhâddhi men-tamenan, bâdâ dhâddhi songay, bâdâ dhâddhi taman, bân samacem. Ya, mangkana malaèkat kènto kaulâ bi' sampèyan abhâjâng, èbângon to. Sedekah, ètamenè polè. Kan dhâbuna Nabbhi Ibrahim, mon terro bânnya' tamenan sowarghâ, pakon bânnya' subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Bânnya' ulama amèmpè sowarghâ. Bânnya' pekerjaan. Sowarghâna kaulâ kènto, sowarghâna sampèyan sadhâjâna. Mon kaulâ teppa'na lo' ibadah, sampèyan teppa'na ibadah, malaèkat sè ètugas bi' Allah alako. Sampèyan sè ibadah, abângon, men-namen. Sè malaèkat andi' kaulâ sowarghâ kènto, mon kaulâ teppa'na lo' ibadah, neng-enneng kabbhi. Tanya'aghi bi' palako sè dhâjâ, mè' neng-enneng. Èngghi, Kè Imam teppa'na neng-enneng. Lo' ngèrèm ghânjhârân. Mangkana mon terro bânnya' tamanan, dhâbuna Nabi Ibrahim, bânnya' al-baqiyatus shalihat. Kanjeng Nabi terros neng, napa, neng, ngghi, neng langngè' kapèng pètto' kènto, nèngalè pambârâmpan kalompo' sè, napa, sè potè. Tèra' bâdâna bân potè angghuy. Bân bâdâ polè jhughân, èngghi, bâdâ kalompo' jhughân laènna, potè bâdâna, kèng kalambhina sè makotor. Lah, orèng-orèng sè kotor kènto ternyata pas mandi ka songay. Bâdâ songay tello' nyamana, sè partama songay rahmatullah, sè nomer duwâ' songay nikmatullah, sè nomer tello' wa saqahum rabbuhum syaraban tahura. Sampon mandi ka dâlem, pas ongghâ, pas padâ potèna bi' sè potè. Mowana padâ bhâghus, bâdânna padâ bhâghus, kalambhina padâ bhâghus. Sanè tanya'aghi, ternyata orèng sè kalambhina potè bân bâdânna bhâghus, orèng sè imanna tèngghi, lo' tomanè campor bi' ma'siyat bân dhusa dâ' ka Allah. Para auliya, orèng-orèng soleh, sè imanna tennyeng, lo' toman acampor kalabân ma'siyat sama sakalè. Ngghi. Bân orèng sè semmo bâdâ kalambhina kotor ka'dinto, orèng imanna kowat, tapè kadhâng ghi' car-tabelleccar ka dhusa. Mangkana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala pakon atobhât. Pakon atobhât. Malè kaulâ bi' sampèyan makè bânnya' dhusana, anèka ghâmbhârân orèng mon lakar ghellâ' ampo ghâgghâr dâ' ka ma'siyat bân dhusa, pakon atobhât kènto tello kalè. Mandi dâ' songay sè partama, rahmatullah. Mandi dâ' songay nomer duwâ', mandi dâ' songay nomer tello', pas aghâbung dâ' ka orèng-orèng sè potè. Pas Kanjeng Nabbhi sampon ngatèla' ka'dinto, Kanjeng Nabbhi pas èdhâbuwin Malaèkat Jibril neng langngè' kapèng pètto', "Muhammad, hadza makanuka wa makanu ummatik." Muhammad, è ka'dinto tempatta panjhennengngan bân tempatta ommatta panjhennengngan. Mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi, èngghi, pas maso' dâ' ka Ka'bana malaèkat kènto. Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabbhi maso' dâ' Ka'bah bân masjidda malaèkat neng langngè' kapèng pètto' kènto, bân arèna 70.000. Sè samangkèn bânnè sè bâri', sè samangkèn bânnè sè lagghu', sampè' arè kèyamat èn-laènan terros bân arè malaèkat aibâdâ neng Baitul Ma'mur 70.000. Bâdâ pan-bârâmpan riwayat, èngghi Kanjeng Nabbhi anapa 70.000 ka'dinto cap-cabbhâ bâng-bângnga Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril mon tengnga malem entar dâ' songay, acabbhur, pas akettes. San akettes, cap-cabbhâ kènto èghâbây malaèkat bi' Allah sabânnya' 70.000. Anèka sè marammè Ka'bana malaèkat è attas langngè'. Sè marammè masjidda malaèkat è attas langngè' kapèng pètto'. Anèka sè èmaksod. Bân ternyata Kanjeng Nabbhi èyèdin maso' dâ' Al-Baitul Ma'mur, Ka'bana malaèkat, abhâreng rèng-orèng sè potè. Sè bekkas celleng ghellâ', sè bekkas kotor, sakonè' sè marè mandi ghellâ', lo' èbâghi maso'. Sè Kanjeng Nabbhi maso' dâ' ka, èngghi, Baitul Ma'mur, Ka'bana malaèkat, abhâreng orèng-orèng sè potè bâdâna bân potè kalambhina. Oh, Kanjeng Nabbhi sampon dâpa' rèng pètto', langngè' kapèng pètto', èparèngè ènoman polè sareng Malaèkat Jibril. Padâ bi' sè tello' ghellâ', towa', susu, bân aèng. Bâdâ riwayat adhâbuwâghi towa', susu, bân maddhu. Namong Kanjeng Nabbhi lagi-lagi padâ bi' sè è bâbâ, mèlè dâ' ka aèng, dâ' ka susu. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, Malaèkat Jibril adhâbu dâ' Kanjeng Nabbhi, "Alhamdulillah, panjhennengngan ngènom dâ' ka susu. Aghâmana ommatta panjhennengngan lebbi kowat ètèmbhâng ommat-ommat sè lambâ'." Ka'dinto bhândhingan, Pa', susu kènto salaèn dhâ'ârân ènoman. Mangkana orèng ngènom susu na'-kana' bhâji'. Ngènom susu, makè lo' ngakan pa-napa, kowat. Karna susu kènto salaèn mabârâs dâ' ka arjhâng, bân lo' paleddhân. Jhârâng orèng paleddhân kalabân susu. Dâ' nèka jhughân arabâdin dâ' ka dhâghing. Mangkana susu kènto salaèn kakanan jhughân ènoman. Dâ' nèka jhughân kowat. Aghâma kaulâ bi' sampèyan lebbi bhâghus ètèmbhâng sarè'atta ommat-ommat lambâ'. Makowat dâ' kalowar, makowat dâ' ka dâlem. Kanjeng Nabbhi ampon dâpa' langngè' kapèng pètto' kènto, pas ngatèla' ramong kajuwân. Napa ramong kajuwân kènto? Ternyata ramong Sidratul Muntaha. Bâdâ kajuwân neng langngè' kapèng pètto', ramong bâdâ è langngè' kapèng pètto', dâunna bâdâ è tingkat nomer bâllu'. È attas langngè'. Nèka sè èkoca' Sidratul Muntaha. Bân neng ramong kènto kalowar sombher bân songay. Bâdâ sè aèng, bâdâ sè maddhu, bâdâ sè towa', bâdâ sè susu, bân bâdâ sè empa' è dâlem, bâdâ sè empa' sè è lowar. Empa' sè è lowar kènto aghili dâ' sowarghâ kabbhi. Èngghi sombher dâri ramong Sidratul Muntaha. Bâdâ sè aèng, susu, bâdâ maddhu, bâdâ sè aèng biyasa, bâdâ sè khomer. Nèka entar aghili dâ' ka sowarghâ. Bân bâdâ empa' sè lowar polè. Èramo' lowar kènto', napa aghili aèng empa' sombher. Ternyata empa' sombher ka'dinto, napa'an? Dhâbuna, èngghi, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èpaghâgghâr dâ' ghunong, dâ' ka napa èpacampo sareng songay è dhunnya. Furat. Otabâ sè, napa sè èkennal sareng songay Efrat. Efrat neng Irak, bân songay Nil è Messer, bân songay Jihun, bân Sihun. Empa' kènto aèngnga barokah. Allahu a'lam. Allah sè Maha Onèng. Kadhi ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyambhung dâ' ka aèng-aèng sè è attas. Namong dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sè empa' kènto acampo sareng songay sè è bâbâ. Mangkana bânnya' ulama, mon entar dâ' songay Nil, mondhut aèngnga. Mon entar dâ' songay Furat, mondhut aèngnga. Karna bâdâ riwayat, asambhung sareng sombher neng attas langngè' kapèng pètto'. Nèka Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabbhi sampon dâpa' dâ' ka langngè' pètto' kènto, kembali nèngghâlin Malaèkat Jibril dâlem bentuk aslina. Karna Malaèkat Jibril, mon abhâreng Kanjeng Nabbhi, abentuk manossa. Tapè Kanjeng Nabbhi du kalè nèngghâlin bentuk aslina Malaèkat Jibril. Sè partama, è bâkto toron wahyu partama lambâ' neng Gua Hira. Asèla rèyatan langngè' bân bhumè, andi'na matos bâng-bâng. Kanjeng Nabbhi sampè' kalènger. Sè nomer duwâ', è bâkto Isra bân Mi'raj, dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto', Malaèkat Jibril mokka' ghâmbhâr aslina. "Wa lahu sittu mi'ati janah." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi andi'na matos bâng-bâng. Terros Kanjeng Nabbhi neng langngè' kapèng pètto' ka'dinto èpamaso' dâ' kolla. Bi' Kanjeng Nabbhi Malaèkat Jibril dhâbuwâghi nèka kolla Kautsar. Kolla Kautsar. Khilaf ulama, kolla Kautsar kènto napa bâdâ è sowarghâ, napa è lowar sowarghâ neng padang mahsyar paghi'. Namong bânnya' ulama adhâbuwâghi sè sowarghâ, bâdâ ulama adhâbuwâghi è lowar. Bâdâ ulama adhâbuwâghi è sowarghâ asalla, tapè èpaghili dâ' padang mahsyar. È bâkto kaarjhângan ommat Muhammad paghi', Kanjeng Nabbhi sè bhâkal ngènomè ommat Muhammad kalabân astana sè molja, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi neng langngè' kapèng pètto' èberri' kasempadhân maso' dâ' ka sowarghâ. Bân polè jhughân nèngghâlin dâ' nè'mat-nè'mat sowarghâ. Kanjeng Nabbhi dhâri lo' bisa nyèfatè. Kanjeng Nabbhi coma adhâbu, "Lo' toman èkatèla' bi' mata, lo' toman èkèdhing bi' kopèng, lo' bisa èkaretteghi bi' manossa sè ghi' odi' neng attas dhunnya. Lo' bisa èbâjângaghi." Setiap nè'mat è dhunnya lebbi ghântheng bân lebbi samporna nè'mat neng sowarghâ. Polè jhughân, Kanjeng Nabbhi bânnya' nèngghâlin tolèsan-tolèsan neng ghedhung-ghedhung, neng labâng-labâng sowarghâ, neng bânga-bânga sowarghâ, sadhâka ghânjhârâ 10, maotang ghânjhârâ 18. Apa-napa? Karna mon sadhâka bisa jadi teppa' dâ' orèng lo' bhuto. Mon abhânto otang, maotang pèssè, lebbi rajâ ghânjhârâ polana teppa' dâ' ka orèng sè bhuto. Polè jhughân, Kanjeng Nabbhi ka'dissa', èngghi, ngatèla' dhâlima, ngatèla' dhâlima, èsèfatè bi' Kanjeng Nabbhi dâ' para sahabat. Èngghi. Bân ternyata sahabat san mèreng sèfatta bu'-bu'ân sowarghâ, adhu, nèka nè'mat Kanjeng Nabbhi. Nè'mat Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi adhâbu, Kanjeng Nabbhi, "Sè lebbi nè'mat sè ngakan. Sè lebbi nè'mat sè ngakan." Bân ko' ngarep Abu Bakar termasuk orèng sè bhâkal ngakan bu'-bu'ân sowarghâ. Nèka keistimewaan dâ' Abu Bakar. Ghi' lo' maso' dâ' sowarghâ, bi' Nabbhi ènyata'aghi Abu Bakar sè termasuk napa, èdu'aaghi otabâ èarep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dhâddhi orèng sowarghâ sè adhâ'âr bu'-bu'ân sowarghâ. Terros, Kanjeng Nabbhi sampon ngatèla', èngghi, èpanèngghâlin sowarghâ, èpanèngghâlin naraka neng langngè' kapèng pètto'. Ollè. Èbukkè'è Kanjeng Nabbhi, èpaonèng nga' napa naraka, jhurângnga, apoyya, nanana, peccodda, bessè panassa, malaèkat serrem-serrem. Bân Kanjeng Nabbhi ngatèla' neng ka'dissa', èngghi, orèng sè ahli rasanan ngakan bâdâ. Orèng sè ampo arasanan, napa arasanan nyebbhur kajhubâ'ân orèng laèn, sakèng ngèdhing sè andi' kajhubâ'ân, peggel ka kaulâ bi' sampèyan. Anèka Kanjeng Nabbhi ngatèla', èngghi neng teppa' langngè' kapèng pètto' èbukkè'è naraka, ternyata kalabân khusus Kanjeng Nabbhi ngatèla' sèksana orèng sè arasanan. Sè arasanan. Ternyata èpangakan bâdâ. Terros Kanjeng Nabbhi neng teppa' kasempadhân ka'dinto, èpangghi sareng malaèkat panongghun naraka. Èngghi sèra Malaèkat Malik, ternyata Kanjeng Nabbhi ngolok salam, bân èjâwâb, bân ternyata dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Kanjeng Nabbhi, Malaèkat Malik mèlo toman mèsem. Bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwâghi, "Lakar sanèka pon. Allah Subhanahu wa Ta'ala Abâdhi Malaèkat Malik bân lo'-toman mèsem sampè' paghi', karna urus untuk nyèksa manossa sè kafir, sè ma'siyat. Nèka sè maksod. Pon Kanjeng Nabbhi èpaongghâ, sampon dâpa' ka kanto, èpaongghâ di attas langngè' kapèng, bânnè langngè', di attas langngè', tingkat marbellu. Neng kènto Malaèkat Jibril mundur. Kaulâ lo' bisa ka attas Kanjeng Nabbhi karna pangkat kaulâ ghân ka'dinto. Mangkana bellu' pètto' nèka. Bellu' pètto' nèka bâtes attas bâbâ. Makhluk Allah sè è attas lo' ollè ka tingkat pètto', makhluk Allah sè è bâbâ lo' ollè ka tingkat marbellu'. Tapè Kanjeng Nabbhi bi'-dhibi'ân èterrossaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' dâ' tingkat marbellu'. Kanjeng Nabbhi sempat, èngghi, messen dâ' Malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, yatrukul khalilu khalil." "Jibril, kaulâ kancana sampèyan. Polè dâri bâbâ èbhârengngè sampèyan. Masa' ghân ka'ènto sampèyan apèsa? Kaulâ dâ' remma sè kadhibi'â ka attas." Maka, èngghi, bi' Malaèkat Jibril jawab, "Lau ta'addaitu khatwatan lahtaraqtu." Kaulâ mon nèngghâ dâ' tingkat marbellu', kaulâ terbakar. Bâdâ sinar è attas cahaya kaulâ lo' kowat. Nèka Malaèkat Jibril sè andi' 600 bângbâng lo' kowat dâ' tingkat marbellu'. Tapè baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam manossa biyasa, lèbât pangkat sè tèngghi, èpakowat sareng Allah dâpa' dâ' tingkat marbellu'. Pon, dhâbuna Malaèkat Jibril, "Lau justa lahtaraqta, lahtaraqta, lau justu lahtaraqtu." Mon sampèyan terros Kanjeng Nabbhi tembus ka attas. Mon kaulâ terros, terbakar. Nèka dhâbuna Malaèkat Jibril. Bâdâ pan-bârâmpan riwayat dâri sahabat, Kanjeng Nabbhi ca'èpon messen dâ' Malaèkat Jibril, "Ghi pon, mon kaulâ ka attas, kaulâ insyaallah mangkèn apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola sampèyan ro'-matoro'a. Alaka hajah, pola bâdâ hajat, matoro'a salam dâ' ka Allah." Malaèkat Jibril adhâbu, "Kanjeng Nabbhi, panjhennengngan onèng, dân kaulâ andi' 600 bângbâng. Mènta idin dâ' ka Allah. Paghi' neng arè kèyamat, mon la ampon tètè èbukka', kaulâ mènta idin terro bukka'ana 600 bângbâng ka'dinto, malè ètompa' bi' ommaddhâ panjhennengngan dâ' pintu-pintu sowarghâ, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Nabbhi dâpa' dâ' ka attas. Èngghi. Nèka dâ' ka tingkat marbellu'. Koncong Sidratul Muntaha, kabungka'an sè rajâ, èkalèlèngè amilyaran malaèkat laèn sè attas. Adikkèr, awirid, atasbih, bân alènglèng malaèkat, abârna dâunna mèra, konèng, potè, bân Kanjeng Nabbhi sèttong riwayat adhâbuwâghi, ghâgghâr dâri kabungka'an ka'dinto sadhâjâ bârnana permata, mamèra, jhâmerrut, enten bân samacem. Pon, dâpa' Kanjeng Nabbhi dâ' tingkat marsanga', èpakaattas polè. Nyata Kanjeng Nabbhi dâpa' neng kessa, napa nèngalè pan-bârâmpan papan. Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' malaèkat abentuk papan bân tolès bân pulpèna. Khilaf ulama, Imam Az-Zurqani dalam kitab adhâbuwâghi, bâdâ sè adhâbuwâghi 27, bâdâ sè adhâbuwâghi 21, bâdâ adhâbuwâghi 17, bâdâ sè adhâbuwâghi 11, bâdâ sè adhâbuwâghi sèttong. Nolès sadhâjâ pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâddhiyân molaè lambâ' sampè' paghi', ojhân, nèmor, nembhârâ', sèyang, malem, lakè', binè', rembi', matè, soghi, saterrossa. Kanjeng Nabbhi mèreng dâ' tolèsan pastè neng tingkat marsanga'. Mon, neng tingkat marsanga' ka'dinto, Kanjeng Nabbhi nèngalè sèttong rèng lakè'. Rèng lakè', ternyata rèng lakè' kèto ghânteng bân karem è dâlem nur cahaya. Kanjeng Nabbhi sampè' ghetton, "Sèra nèka?" Akertek, atanya dâ' abâng dhibi', Malaèkat Jibril bâdâ è bâbâ. Ta' bisa marèksanè Malaèkat Jibril. "Sapa rèya? Apa manossa apa malaèkat?" Ternyata bâdâ jawaban, bâdâ sowara ajâwâb dâ' Kanjeng Nabbhi, "Muhammad, anèka orèng dâri ommaddhâ panjhennengngan. Andi' tello' lako, andi' tello' kalakowan neng dhunnya. Lèsanna lo' toman kerrèng, adikkèr dâ' ka Allah. Bân atèna salalu asambhung bi' masjid, bân kalowar kerrong abâliyâ polè, bân kalowar kerrong abâliyâ polè. Sè ngurus masjid, sè ta'mir masjid, tokang adâna masjid, sè bersè masjid. Bân sè matello' lo' toman apèsowan dâ' ka rèng seppona. Dâ' remma lo' apèsowan rèng towana rèng laèn, sèngghâ rèng towana dhibi' lo' èpèsowan bi' rèng laèn." Tello' amal ka'dinto. Ternyata bisa madâpa' dâ' tingkat sanga'. Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi bi' Malaèkat Jibril, "Ommat Muhammad tingkat pètto'," tapè ternyata sè bhâghus tembus dâ' tingkat sanga'. Lakona tello', ahli dzikir. "Kana lisanuhu ratban bi dzikrillah, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa lam yastasibba li walidayh." Dhâbuna jâwâbhân dâ' Kanjeng Nabbhi ka'dinto. Lo' toman apèsowan dâ' rèng towana rèng laèn, sèngghâ rèng towana lo' toman èpèsowan dâ' rèng laèn. Atèna salalu asambhung bi' masjid, bân kalowar, terro abâliyâ polè. Bân kalowar, bân jhâu dâri masjid, èyorus masjid, èyorus pèssèna, èyorus kabersèyanna, èyorus kagiatan masjid. Bân sè nomer tello', èngghi lèsan lo' toman. Kerrèng adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, dâpa' dâ' ka tingkat persepolo èpaongghâ, nèka sèttong tingkat, sèttong tempat, sè èkoca' Ar-Rafraf. Nèka tingkat nomer 10, puncak dâri keistimewaan Isra bân Mi'raj. È ka'dissa', Kanjeng Nabi apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khilaf ulama, oke. Bâgiyân sahabat jhughân khilaf. Napa nèngalè, napa bhunten? Sabâgiyân sahabat adhâbuwâghi nèngalè. Sabâgiyân adhâbuwâghi lo' nèngalè. Kèng coma mèreng dhâbuna. Ala kulli hal, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sènga' kèngèn, bânnè Allah bâdâ è attas. Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' bhuto dâ' tempat. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ ghâlluwân bi' tempat. Langngè' bân tingkatan ka attas nèka makhluk bhâi ghâbâyya Pangèran. Mon Allah èkoca' bâdâ è tingkat 10, berarti Allah bhuto dâ' tingkat 10. Allah lo' bhuto dâ' tingkat 10. Dâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan paghi' satengnga dâri nè'mat sè lakar ghellâ' èparèngaghi orèng mukmin neng sowarghâ bisa nèngalè Allah. Sènga' Allah bânnè bâdâ è dâlem sowarghâ, bânnè. Kèng orèng mukmin sè èpanèngala dâ' Allah teppa' bâdâ è dâlem sowarghâ. Kanjeng Nabbhi sè èpanèngala dâ' Allah teppa' bâdâ è tingkat nomer 10. Jhâ' sakèng Allah ngèdhing Kanjeng Nabbhi nèngalè teppa' è bhumè, nèngalè è bhumè. Sakèng Kanjeng Nabbhi teppa' bâdâ è tingkat nomer tello', ngèdhing Allah mapaddhâng dâ' Kanjeng Nabbhi, nèngalè tingkat nomer tello'. Kèngèng, kaulâ serrèng aberri' bhândhingan. Sampèyan mon terro ngèdhing tasè' kodhu ongghâ dâ' attas masjid, menara masjid. San dâpa' dâ' attas menara masjid, ngatèla' dâ' tasè'. Jhâ' bâdâ ngoca', tasè' berarti bâdâ è attas menara, bân. Kèng sampèyan sè terro ngatèla' tasè' kodhu ongghâ dâ' menara. Nèka sè èmaksod, nèka coma bhândhingan. Pon, èngghi. Kanjeng Nabbhi panèngalèn kalabân sènga', jhâ' kèr-pèkkèran, enga' napa Allah. Allah lo' bisa èpèkkèr. Lo' bisa èsaropa'aghi, karna adâ' saropana neng dhunnya nèka. Bhârâng sè akartek neng atè, bhidhâ bi' Pangèran. Sè èpèkkèr bi' otak, bhidhâ bi' Pangèran. Bayangan kaulâ bi' sampèyan lo' bisa. Kaulâ bi' sampèyan lo' èparènta abâyangaghi Allah. Pakon abâyangaghi sèfatta, pakon mèkkèr nè'matta, pakon mèkkèr makhluk. Jhâ' Allah rajâ kènè', kasar, alos, lempo, koros, attas, bâbâ, kanan, kiri, jhâu, semma', anèka lo' bisa èghâbây okorra Pangèran. Bânnè jurusan dâ' ka Allah. Jhâ' paksa. Padâ bi' sampèyan maksa manossa abunto'an. Lo' bisa, sè abunto'an hèwan. Mon bâdâ orèng, wa' tang embu' bâdâ è Jakarta satèya. Embung kakè abunto'an, yâ? Lo' bisa. Ketthang sè abunto'an. Sapè sè abunto'an. Nèka sè èmaksod. Karna bânnè sèfatta. Dâ' nèka jhughân. Sadhâjâ sè èkartek neng atè, sè èbâyangaghi neng otak, Allah lo' bisa. Kullu ma khatara bi balik wa huwa halik, wallahu bi khilafi dzalik. Dhâbuna Imam Malik, sadhâjâ bhârâng sè èpèkkèr bi' otak, sè èkartek bi' atè, adâ' pa-apana. Allah lo' padâ bi' nèka. Nèka sè èmaksod. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampon, èngghi, apangghi sareng Kanjeng Nabbhi. Èngghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabbhi maos, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Èjâwâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sampon mèreng jâwâbhân antarana Allah bân kakasèna ka'dinto, malaèkat sè langngè' adhâbu kabbhi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Penghormatan, al-mubarakat, sè bânnya' kabhâghusân. As-shalawat, rahmat bân penghormatan bân bhâjâng-bhâjâng lèma' bâkto sè ghus-bhâghus èkaandi' Allah. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabbhi teppa' sojud. Èjâwâb sareng Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Kasalameddhân dâ' sampèyan Nabbhi, bân rahmat Allah, bân barakat Allah. Sampon ngèdhing para malaèkat sè langngè' dâ' patangjâwâbbhâ Allah bân Kanjeng Nabbhi, dhâbu kabbhi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dan kaulâ kabbhi terro salameddhâ jhughân Pangèran, dhâbuna malaèkat sè langngè' bân orèng-orèng sè soleh. Mangkana èghâbây rekaman sareng Allah neng tahiyat è bhâjâng. Nèka jâwâbhân napa du'a palèng bhâghus. Mangkana orèng abhâjâng ka'dinto adu'a dâ' sadhâjâna orèng Islam sadhunnya. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Orèng lo' abhâjâng lo' toman adu'a dâ' orèng laèn. Mangkana satengnga dâri panglona Pangèran, dhâbuna para ulama, manglo dâ' orèng lo' abhâjâng, kakè tamaso' orèng sè adâ' barokana, lo' toman adu'a dâ' tarètan Islam. Kaulâ bi' sampèyan mon abhâjâng, kalabân secara tidak langsung adu'a ka bâlâ tatangghâ, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Nèka sè èmaksod. Sampon Kanjeng Nabbhi èberri'in èdin kaangghuy mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabbhi nyebbhut pan-bârâmpan manakib, pan-bârâmpan kaotamaan para anbiya Pangèran. Panjhennengngan aparèng dâ' Nabbhi Ibrahim mukjizat, nè'mat nga' nèka. Nabbhi Isa, Nabbhi Daud, Nabbhi Musa, bân samacem, Nabbhi Sulaiman, bân samacem. Dân kaulâ èparèngè napa panjhennengngan, Pangèran? Maka bi' Allah èjâwâb, "Èngghi, bâ'na bi' sèngko' èghâbây pamimpin para anbiya bân para utusan. Wah, bân pangkaddhâ kakè bânnè coma dâ' ommat rèng Arab malolo, tapè sadhâjâ manossa, jin, sètan, bân samacemma. Bân bâ'na bi' sèngko' èpajembhâr dhâdhâna. Dhâdhâna kakè salamet dâri sètan, dhâdhâna kakè salamet dâri ma'siyat, dhâdhâna kakè dhâddhi tang tempat amanana wahyu bân samacemma. Bân polè jhughân, bi' engko' èparènga ommat kakè palèng bhâghus ommat, ommat sè palèng bhâghus, palèng seddheng, palèng seddheng. Bân dâ'-adâ' paghi' maso' sowarghâ, meskipun di-budi sè muncul dâ' ka dhunnya. Bân polè jhughân, kakè bi' sèngko' èngghi èparènga sebbhudhân bhâghus. Ommaddhâ kakè, mon asyahadat, bâdâ nyamana kakè, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mon apidato, bâdâ alhamdulillah dâ' sèngko', bâdâ salawat dâ' kakè, èlem khotbah, èlem sadhâjâ lès-tolèsan, bân bi' sèngko' kakè èparènga Fatihah, pètto' ayat sè salalu èbâca, èlang-ulang è setiap bhâjâng, bân bi' sèngko' kakè èberri'na akhèr surat Al-Baqarah, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun," dâri pan-bârâmpan ghudhâng è bâbâna tang aras. Bân polè jhughân, bi' sèngko' kakè èparèngana Kolla Kautsar, bân paghi' ommaddhâ kakè sè bhâkal ngènom dâ' Kolla Kautsar. Kakè bi' ommaddhâ èparèng aghâma sè èkoca' aghâma Islam, bân èparènga hijrah, èparènga jihad, èparèng ghânjhâr sadhâka, èparèng ghânjhâr pasa, èparèng ghânjhâr amar ma'ruf nahi mungkar, èpahalalaghina arta-arta perang, arta-arta rampasan dâ' ommaddhâ kakè bân samacemma, bân tana èpasoccè bi' engko' dâ' ka kakè. Mon ommat lambâ' lo' ollè abhâjâng neng tana, ommat kakè bisa abhâjâng, bahkan èghâbây alat soccè, tayammum. Kaulâ bi' sapa madâ aèng lèbât tana, bân polè jhughân. Èngghi, Kanjeng Nabbhi, èngghi, èparèng kasempadhân, èngghi, èparèng kasempadhân untuk ngaonèngè dâ' ommaddhâ kabbhi. Molaè zaman Kanjeng Nabbhi sampè' arè kiyamat paghi'. Onèng kabbhi dâ' kaulâ bi' sampèyan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân Kanjeng Nabbhi èparèng kasempadhân bi' Allah, orèng-orèng sè bhâghus untuk asyafa'atin paghi', malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bân sè terakhir Allah adhâbu, "Engko' afardhuwaghi dâ' kakè 50 bhâjâng saarè samalem." 50 bhâjâng saarè samalem. Nèka, èngghi, pan-bârâmpan kadhâddhiyân sè terjadi antara baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng tingkat kapèng 10. Kanjeng Nabbhi pas èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, sampè' dâpa' tingkat 9, tingkat 8, tingkat 7, adâ' pa-ponapa, baru tingkat ennem Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Musa alaihissalam. Nèka karè toronna, bâkto ampon cokop malem, mungkin coma nèka sè mampu èlaksana'aghi dân kaulâ. Samangkèn maso' ampon bulân Sya'ban, malar mandhâr dhâddhiyâ manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Meskipun lo' hatam, nyo'on seppo sè tadâ' bâtessa, malar mandhâr ghi' bâdâ kasempadhân laèn, setelah kisah ka'dinto bân kalabân hikmat-hikmatta. Malar mandhâr èbukka' kasempadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Para tarètan sadhâjâ kaulâ amolja'aghi, namong sebelum ngakhèrè dân kaulâ, karna kènto karè toronna bân dâpa' dâ' ka Mekkah, tapè corang lo' mungkin èpaterros. Apa-napa, kecuali mungkin mangkèn marè Syawal, mon bâdâ sè ausul, bi' kaulâ ghi' èpaterros, ya. Karna Isra bân Mi'raj lo' kodhu bulân Rejjeb. Kadhâddhiyân penting, insyaallah èlanjuttaghina, malè ètorèn mangkèn bi' ca-kanca kènto dâpa' ghân ka'imma kaulâ, dâpa' toronna. Nèka san-mèsan lengkap sareng hikmatta, sareng napa, karna tadâ' majelis dâri pesantren, lembaga pendidikan sè lakar ghellâ' kalabân rèngkes bân pet-ceppet sè enga' ka'dinto. Dan kaulâ makompol di pan-bârâmpan riwayat, ètolès khusus neng buku, lakar untuk ka'dinto bân taon. Tingkat toron ka'dinto, sampon Kanjeng Nabi toron, dâpa' dâ' tingkat nomer ennem apangghi sareng Nabi Musa. Nèka bânnya' kadhâddhiyân sampè' ka bâbâ, alar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sebelum ngakhèrè kaulâ bisa pan semakin maso' dâ' ka bulân Sya'ban. Sya'ban ka'dinto bulân moljâ, dhâddhi patoronna fardhon shalawat dâ' ommat Muhammad. Ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima," toron è bulân Sya'ban. Mangkana Kanjeng Nabi ngako, "Sya'ban tang bulân," karna bulân shalawat. Mangkana para ulama bânnya' nganjurraghi maca shalawat dâ' kaulâ bi' sampèyan. Maca shalawat dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabi, kaulâ Kanjeng maberri'â shalawat dâ'-pandâ'. Mon bisa sè èbâ' bân arè. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Cècèl bi' sampèyan molaè ghi' lagghu sampè' malem kol 12 sabellun tèdung. Dâ' ma' akal sè bisa. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Sèra orèng maca shalawat dâ' sèngko' 1000 bân arè, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah." Lo' kèra matè, kajhâbhâna amèmpè orèng ghellâ', jhâ' lakar tempatta neng sowarghâ la èsiyappaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kor istiqomah bân arè. Kaulâ kèng coma nyombhâng ka'dinto untuk bulân Sya'ban. Samangkèn bulân shalawat. Bânnya', èngghi, pabânnya' shalawat, lebbi-lebbi sè 1000 ka'dinto. Kaulâ bi' sampèyan ghi' bhuru marè abahas Isra Mi'raj, alam akhèrat, sowarghâ, moljâna alam-alam attas bân samacem. Kaulâ bherri'â jhâlân neng ka'dinto, napa? Sampèyan mon terro ollè jaminan orèng sowarghâ, shalawat 1000 bân arè. Shalawat 1000 bân arè ka'dinto bhâkal mabeccè'a bhâjângnga sampèyan, bhâkal mabeccè'a ibadana sampèyan, bhâkal mabeccè'a dhunnyana sampèyan, bhâkal mabeccè'a kalowarghana sampèyan, bhâkal mabeccè'a kabâdâ'ânna sampèyan, sehingga sampèyan pantes dhâddhi orèng sowarghâ. Sabellun matè, èpamèmpè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kèran ka'dinto sè terakhir bân sè palèng akhèr, pengumuman terakhir. Ternyata Kè Abdul Khon, atoro' salam dâ' panjhennengngan sadhâjâ, majelis rutinan malem Rebbhu, malem Minggu nèka èangghep berakhir samangkèn. Melihat kesibukan beliau neng bulân Sya'ban, ka'dinto ternyata lo' mungkin nottodhin kaangghuy ngalaksana'aghi pangajiân malem Minggu. Dan kaulâ jhughân nyo'on sapora, makè bâng-bâbâng kaulâ bâkkèla Kè Khon noro' alanon kèya. Dhâddhi mungkin nèka akhèr malem untuk kesempatan rutinan malem Rebbhu, malem Minggu neng masjid Sabânè, insyaallah èpaterros samangkèn neng bulân Syawal, malar mandhâr tekka' hajhât, jembhâr salamet sadhâjâna pangghi polè. Amin, Allahumma. Hadza wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.